Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, daudaun ne'e atinje ona pursentu 50. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Agostu tinan ne'e. Governante ne'e afirma, ezekusaun orsamentu 2024 nian, iha sesta semana kotuk atinje ona pursentu 40, no ohin tama ona ba pursentu 50. Portantu, kapasidade ezekusaun haree husi portál transferénsia ne'ebé iha, no ezekusaun tendénsia di'ak tebes. No seu todo até sexta-feira semana kotuk, ha'u seidauk haree fali semana ne'e nian, mas sexta-feira semana kotuk to'o lokraik ne'e, ezekusaun atinje 40 e tal, besik 50%. Atinje ohin ne'e bele mais de 50% ona, tanba ita hotu hatene katak iha siklu be ezekusaun orsamentu kada tinan ne'e, iha primeiru trimestre ita ladún haree ninia avansus. Segundu mós aumenta, mas seidauk, maibé tama terseiru ne'e ita hanoin katak se agora sai ona kuaze 50%, signifika katak ba iha kobertura terseiru trimestre nian ne'e kuandu hotu, ha'u sente ninia númeru ezekusaun sei sai até 70 e bele to'o 70 e tal, bele to'o 80. Mas haree ba kapasidade ezekusaun? Ezekusaun haree hosi portál transparénsia ne'ebé ke iha, ezekusaun ne'e tendénsia ne'e di'ak. Primeiru trimestre ita rekoñese katak iha lentu loos, ezekusaun ki'ik loos, la to'o 25%. Mas depois de tama segundu trimestre, ho liu tiha segundu trimestre ne'e ita sai ona besik 50%. Entaun ne'e di'ak, sinál di'ak. I espera katak iha terseiru trimestre ne'e nian bele sai liu hanesan ohin ha'u dehan, i to'o semestre últimu nian ita bele atinje estatístiku ezekusaun ida ke saudavel, bele atinje to'o 80 ou mais 80%, bele to'o 90 e tal por cento. Exelénsia, atu konfirma mós, Nia rekoñese, ezekusaun orsamentu primeiru trimestre lentu loos, no la to'o pursentu 25, maibé tama iha segundu trimestre to'o ohin loron, sai ona ba pursentu 50. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.